Күңелдер бите, ашығады күреге, мажаралар илінде бикте, күңелі бізге. Мишо һәм Робин. Курсак театры. Сәлам, достар. Нимә эзләйһегез ул? Билет һатып алырга тинлектәр эзләйһегезме? Кайда барырга теләйһегез? Театрда спектакль буламы? Һез анау суска эсендә караныгызмы? Чип-чип-чип-чип. Афарин, малайдар. Хәзер театрга барырга ла була. Нинди спектакль карарга уйлайһығыҙ? Өс аждаһа тураһында. Өс аждаһа һәм 2 егет тураһындамы? Күҙ алдыма килтерәм. Бигерәк ҡыҙыҡ булмаҡсы. О, Аюхан менән Тейнкәй дә килде. Өкөләр, тәртипһеҙләнмәгеҙ. Театрда улай ҡыланырға ярамай. Шулай бит? Аңланығыҙмы? Һуҡыр сысҡан да килде. О, шымығыҙ, спектакль башлана. Өс аждаһа һәм 2 егет тураһында спектакль ҡарайбыҙ. Бик ҡыҙыҡ спектакль ул. Борон заманда йәшәгән өс аждаһа. Улар ауыҙҙарынан ут сәсрәтеп, бөтәһен дә ҡурҡытып йәшәгән. Бер ваҡыт был ерҙәргә батыр егет килеп сыҡҡан. Улай ут сәсрәтеп, бөтәһен дә ҡурҡытыу ярамаған эш, тигән батыр егет. Дөрөҫ, Робин. Өкөләр, театрда телефондан һөйләшеү килешмәгән эш. Аждаһалар батыр егетте тотоп алған. Тағы бер егетме? Ул яуыз аждаһалар менән алышып, тотҡонлоҡҡа элеккән теге егетте ҡотҡарасаҡ. Аждаһалар ныҡ ҡоторонған. Алыш бик ҡаты барған. Батыр егет барыбер еңгән. Ул аждаһаларҙы тураҡлап ташлаған һәм беренсе егетте ҡотҡарған. Яҡшылыҡ еңгән. Шул замандан алып 2 ет дуҫлашҡан һәм оҙон бәхетле ғүмер кисергән. Бик шәп спектакль булды. Киләһе мажараға тиклем, хушығыҙ!